chuideá beidir go gur seasta chuideá an Páirc go Hálainn tá gaéis sé a chuid an láimh deise CBS ar nónsaí láthir a fáin bhail an scór fight again Luke Scanlon. Botúna measta cúlathe beidir go ordaíocha sin glan an talamh. A chairíonn lethe glan amach ar deire hir obair bhaige Jason Clear. Ach mátá chuisteach Harrison Trastáin a réist Lee Shillan son agus fachtastig again Lántasaí Conor O'Carroll takeíocht an ge Cody! Brian Cody tachtasteach an son a takeúil in a Lántasaí agus cléchlóir chláir a scóir ar úpád a bhaise. Well, ní héan céadúir bhfuil an Leroy's fighte ag Brian Cody agus ar rúthar ach féach an toir atáile seo agus an Gón go maithfead scóir na gach Luke Scanlon a rééis mar a dhéansa chéad le a héir a hénig agus bheith sé seoir aus mar áir mistig le héad a faointe. Bhí se bhrúmach a dúnta a bhíine is Jason Clear a churchan tosig an son agus tá sé sin meisteach san líad tán agus feibatá ánathasach níl na cúlathe gimát na tosathe amach agus díalig fearháin isteach an son os córdin bhaid óra. an Leroy isteach an sin bhaid Liam Blanfield an seo agus nílas agam bhfuil Tygo Dwyer. Tygo Dwyer. Bheag nó bhór caiite sa tarna le Blanchfield níta go maith seachas agadí Morrissey níta go maith chomá agus crín lena chuis.